Se ditz de Bèucaire qu'es lo brèç de la bovina. Ansin, dimenge lo 15 de març 2009, lo sovenir de Pau Laurent e de Folco Baroncelli, marqués de Javon, planavan sus aquela bèla acampada generala de la Nacion Gardiana. Una jornada adobada dins un esperit d'amistat e de fraternitat. Uèi es una jornada importanta per li tradicions, emé la Nacion Gardiana qu'es de gents de tant de simplicitat, de generositat, e es una familha per toti lis Arlatencs, mai toti lis Arlatencs, non pas lis Arlatencs d'Arle, lis Arlatencs de la Camarga entièra, de la Provença. E es una granda familha qu'es la patria, la Camarga. La sala dau casino èra plena de polidis Arlatencs fierament coifats dau riban, emé de raubas de totes li colors de l'arc de seda. La reina d'Arle, Caroline Serre, èra venguda acompanhada de si damisèlas d'onor. A l'entorn de la graciosa reina se tenián lo cònse de Bèucaire, Jacques Bourbousson, lo capitani de la Nacion Gardiana, Guy Chaptal, e la majorala Maria Nadal Dupuy, sindic de Lengadòc, que representava lo capolier dau Felibritge. La Nacion Gardiana e lo Felibritge conjugan son istòria comuna, non pas en se breçant dins lo passat, mas per butar a la mòda cotria per promòure nòstra cultura. 2009 es una annada tras qu'importanta per la Nacion Gardiana que festejarà li 100 ans de son nom. Uèi, aquest an es una annada qu'es magnifica. 100 ans, aquò se marca, per de que lo nom se festeja aquest an. En 1909, la Nacion Gardiana prenguèt son nom, après aver de passar pendent 4 ans au nom de Comitat Virginenc. E li mèmes president, capitani, e li mèmes membres fondadors an gardat li mèmes estatuts per crear la Nacion Gardiana. Fai que an pas bolegat, e i a pas que lo nom qu'a chanjat. Après lo rapòrt morau e financier, lo capitani de la Nacion Gardiana gramaciava Mireille Fougasse per l'organizacion de la jornada. De seguida, Anne-Marie Eruz presentava lo calendier di manifestacions a venir. De mai, despièi quauqui mes, una charta es escricha per lo costum. L'an passat, o vers le, crese que lo 4, lo 17 d'abriu, avèm creat, en de fòrça monde, avèm creat una charta sus lo costum de gardian, aquò respectat, se fai. Encara de quauque temps, vesèm que es pas totjorn respectat per cent, mas per quauque cavalier, totjorn lo mème, disèm, mas vesèm que ne'n parlem, aquò fai gau de veire que ce qu'avèm començat a parlar e a crear, la charta, aquò respectat. Pièi, Guy Chaptal parlava dau problèma d'aquela bomba que, desenant, li gardians saràn forçats de s'empegar sus la tèsta. Una lei imaginada per lo deputat dis Yvelines, Jacques Myard. Vai sens dire que tot lo monde a votat contra. Podèm dire que se la lei nos oblija a portar la bomba, aquò se passarà pas. Restaràn a pè, de segur. Per de que podèm pas, aquò passarà pas. Una bomba sus lo capèu, aquò se veirà pas. Crese que les ancians de la tomba faràn de pirouettes per nos sostenar e per nos dire de bolegar. E per li femnas, non, aquò se parla pas. Coma podèm imaginar li gardians e lis Arlatencs emé aquel olo sus la tèsta? Ansin, passarà pron d'aiga dins lo Ròse davant que li gardians pòrton la bomba. E rena que reneràs, lo Parlament non farà pas calar. Oh, c'est de segur que passarà d'aiga, mas enfin, sas, sabes que les leis, un còp que son sortits, tot lo monde après ditz amen, e fasèm, anem nos prendre aquò sus la tèsta coma de beure un còp d'aiga. Aquela sesilha s'es acabada sus lis imatges d'un film en omenatge a Folco de Baroncelli, marqués de Javon. Puei toti li participants se son arrengueirats per un lòng passacarriera menat per lo grop Li Festijaires, enjusqu'a la sala dis Embessonatges per l'inauguracion de l'exposicion que recampa li tablèus de Christiane Chaman-Debeney, li fotografias de Pèire Aubanel e d'esculturas sus bòsc de Camille Soccorsi. Fuguèt tanben l'ocasion de turtar lo gost. Coma es de costuma per un tau bèu jorn, una taulejada recampava tot lo monde dins un casino en fèsta i colors de Provença e de Lengadòc. Lònga mai a la Nacion Gardiana e i tradicions de Bovina.